Dream, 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 dream. Oh, Varvan, tout le monde t'a y excepté moi. In my arms when I want you. Le sommeil est important d'après les experts. Hey, Marge, il y a quelque chose qui vient de me frapper. Quoi? Avec l'argent qu'il a promis, je pourrais me faire opérer pour plus ronfler, plus il y en a une couple d'autres opérations dont j'ai gravement besoin. Jamais dans 100 ans. Je suis sûre que je vais m'habituer. Tout comme je me suis habituée à dire Lisa Froulotte tout court. À part ça, oh lui, il y a plein de bruits que j'aime t'entendre faire. Et une petite symphonie du matelas sur le do mineur. Oh, mère, c'était vraiment merveilleux. Oui, j'ai... Chérie, t'as-tu pu fermer l'œil? Oh, excuse-moi, je suis donc désolé. Tu ronfles-tu pendant que t'es réveillé, ça? Hein? Hein? C'est rendu nécessaire. Faut appeler Artie, là.